צו האלטן מיט די משנה דף ע"ח עמוד ב', towards the bottom, די הייליגע משנה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר' חנן זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש ליכט sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולמדיה, רבי יאסל בוטניק, בזכות רחל לאה בת בראנא לרפואה שלימה, לעילוי נשמת פערל חיה בת רבי אפרים פישל, און בזכות הגפן פאר יצחק יוסף בן רבקה. מיינט דאס איז פון די טעג וואס די הייליגע בארדיטשובער וואלט געטאנצן און געזאגט, באשעפער קוק אויף דיינע קינדער, קוק ווי מען קומט לערנען אפילו אזא נאכט, ווען רוב וועלט לערנט נישט און דא איז דא א קבוצה א שיינע עולם דא וואס קומט זיך צוזאמען, כ'ווייס נישט וועגן ענק, פאר מיך איז עס א גרויסע חיזוק and for that I appreciate it. די ווייב באקומען אסאך שכר, 100%. Okay. אלעס אויף ר' שלמה טויבער לכבוד די אייניקל, מסתמא וועט ער sponsor ן נאך 3 חדשים לכבוד דעם, so שכרו יהבה מאוד, זכות המצוות זאל מגין זיין. און מיט דעם אלעם איז ער געקומען, געוואלדיג. Okay, אונז האבן שוין געלערנט די לחמי תודה ווערן הייליג, וויאזוי ווערן די לחמי תודה officially certified קדשים? דורך דעם וואס מען שעכט די קרבן. אונז האבן שוין געלערנט אויבן, קרבנו על זבח, די ברויט ווערט נאר הייליג, עס ווערט נאר קדשים דורך שעכטן די זבח. די משנה גייט זיין busy, פארשידענע פעלער, טאמער די קרבן האט א פסול, א חסרון, וואס געשעט לגבי די ברויטן? ווערן די ברויטן הייליג אדער נישט? ס'איז די הייליגע משנה, שחטה חוץ לזמנה וחוץ למקומה, א שעכט די תודה מיט א חשבון, ער גייט עס עסן חוץ לזמנה which we know is the certified official פיגול, אדער חוץ למקומה, דאס איז פסול אבער עס איז נישטא קיין פיגול, ס'איז אסאך הארבער, קדש הלחם. So טאמער האסט געשחט מיט א מחשבה חוץ לזמנה, ווערט עס הייליג דורך די שחיטה, און ס'ווערט פיגול וועגן די שלעכטע מחשבה. מען האט געשאכטן חוץ מיט א מחשבה וחוץ למקומו, ווערט די ברויט הייליג און ס'ווערט פסול. נאר ביי די פעלער, דער קרבן איז געווען certified, דער קרבן איז געווען כשר originally, ס'איז געווארן פסול אין די עזרה ווען בשעת'ן שעכטן איז ווען די פסול איז אריינגעקומען, און ממילא האט געארבעט די שחיטה צו הייליגן די ברויט. אבער שחטה ונמצאת טריפה, מען האט געשאכטן דער קרבן מיט די שלעכטע מחשבות און מען האט געטראפן אז ס'איז געווען א טריפה, קומט אויס ווען איז דער פסול געשען? פאר מ'האט עס נאך מקדיש געווען, פאר מ'האט עס נאך אריינגעברענגט, it was not qualified, אויב אזוי לא קדש הלחם ווערט די ברויט נישט הייליג. שחטה ונמצאת בעל מום, מ'האט געשחט'ן די בהמה, מ'האט געפונען א ס'איז א בעל מום, וואס דא א מחלוקת תנאים, רבי אליעזר אומר קידש, די ברויט ווערט הייליג, וחכמים אומרים לא קידש. שחטה שלא לשמה, האט געשחט'ן שם א צווייטע קרבן, וכן איל המלואים, דאס איז נאך א קרבן וואס האט ברויטן, וכן שני כבשי העצרת, again, א קרבן וואס האט ברויטן, ששחטן שלא לשמן, לא קדש הלחם ווערט די ברויט נישט הייליג. דער קרבן איז כשר אזוי ווי יעדע קרבן וואס מען האט געשחטן שלא לשמה, אבער לא יעלו לשם הבעלים, און דא איז נתוסף געווארן אז since לא יעלו לשם הבעלים it's not a full fledged certified קרבן, אויב אזוי זענען די ברויטן נישט געווארן הייליג. זאגט די גמרא מתניתין מני, ווי וועמען גייט אונזער משנה? ווער איז די תנא פון אונזער משנה? So פאר מען גייט ווייטער לאמיר אוועקשטעלן אביסל יסודות, די גמרא דא, רבי אליעזר רבי יהושע זענען געווען בערך צוויי, לכאורה צוויי דורות פאר רבי מאיר און רבי יהודה, רבי מאיר און רבי יהודה זענען געווען תלמידי רבי עקיבא, רבי עקיבא איז געווען א תלמיד פון רבי אליעזר און רבי יהושע, so רבי מאיר און רבי יהודה גייען זיך קריגען, what exactly was די מחלוקת צווישן די פריערדיגע תנאים, רבי אליעזר און רבי יהושע, so רבי מאיר אומר, מני רבי מאיר, ווי זעהן מיר די מחלוקת? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, זה הכלל, ווען מען רעדט וועגן קידוש הלחם ביי א קרבן תודה וואס איז פסול, ווענדט זיך. כל שפסולו קודם לשחיטה, טאמער די פסול איז שוין געשעהן פאר מען האט געשחט'ן די בהמה, דעמאלס nothing was really happening, לא קדש הלחם, ווערט נישט די ברויט הייליג דורך די שחיטה, ווייל די שחיטה was not qualified. טאמער ס'איז געווען פסולו לאחר שחיטה, די שחיטה was good. די פסול איז געשעהן שפעטער, דעמאלס קדש הלחם, מיט די שחיטה איז די ברויט שוין געווארן הייליג. טאמער ס'איז געווען שחטה מיט א חשבון פון צו עסן חוץ לזמנה וחוץ למקומה, קדש הלחם, ווייל די תודה איז נישט געווען פסול פאר די שחיטה, ס'איז געווארן פסול מיט די שלעכטע מחשבה. שחטה ונמצאת טריפה, אויב אזוי איז די פסול שוין געווען פאר די שחיטה, לא קדש הלחם ווערט די ברויט בכלל נישט הייליג. עיין ט עמוד א'. טאמער ס'איז געווען שחטה ונמצאת בעל מום, מ'האט עס געשחט'ן און מ'געפינט אז ס'איז געווען א בעל מום, א מחלוקת תנאים, רבי אליעזר אומר קדוש די ברויט ווערט הייליג, רבי יהושע אומר לא קדוש די ברויט ווערט נישט הייליג, דברי ר' מאיר, לגבי די קידוש הלחם דורך די תודה וואס איז געווארן פסול. יא די מחלוקת, די גירסא פון ר' מאיר און די מחלוקת התנאים שטימט זייער גוט, literally copy paste פון אונזער משנה. But there's actually another גירסא אין די מחלוקת פון רבי אליעזר און רבי יהושע. אמר רבי יהודה, לא נחלקו רבי אליעזר ורבי יהושע על ששחטה ונמצאת טריפה לגבי א קרבן תודה וואס מ'האט געשחט'ן, מ'האט אויסגעפונען אז ס'איז א טריפה שלא קדוש, די ברויט גייט זיכער נישט זיין הייליג, ועל חוץ לזמנו, ביי איינער וואס האט געשחט'ן א תודה מיט א חשבון צו עסן די פלייש חוץ לזמנו, שקדוש, אז דעמאלסט איז עס זיכער יא הייליג, פארוואס? היות ס'איז נישט פסול געווארן פאר די שחיטה, it's certified. Even though די ברויט איז אסור און מ'איז חייב כרת אויפן עסן, היות די פיגול האט חל געווען, that means אז ס'איז געווען א qualified קרבן, ווייל וואס איז די יסוד פון פיגול? Pure פיגול, in other words, nothing else, no other technical issues חוץ פון די פיגול issue, אויב אזוי איז עס געווארן הייליג. ועל בעל מום, אויף א בהמה א קרבן וואס איז געווען א בעל מום איז אויך נישט קיין מחלוקת און יעדע איינער וועט מודה זיין שלא קדוש, די ברויט וועט נישט ווערן הייליג, ווייל כל שלא היה פסולו בקודש, טאמער די ס'איז נישט געווארן הייליג און די פסול איז נישט געשען אין די בית המקדש, אין הקודש מקבלו, was in other words ס'איז שוין געשען פריער, איז עס בכלל נישט חל די קדושה, it does, it's not קולט, ס'האט נישט ווי חל צו זיין. ועל מה נחלקו ווען דען איז די מחלוקת לויט די וועג, על חוץ למקומו, מחשבה צו עסן די פלייש חוץ למקומו, שרבי אליעזר אומר קדוש אז די ברויט ווערט הייליג, ורבי יהושע אומר לא קדוש די ברויט ווערט נישט הייליג. קומט אויס, ביי צוויי זאכן איז דא א מחלוקת צווישן רבי מאיר און רבי יהודה. Number one ביי א פאל ביי מען האט זיך געשחט'ן צו מען האט געטראפן אז ס'איז א בעל מום, לויט רבי מאיר איז דעמאלס די מחלוקת רבי אליעזר און רבי יהושע, לויט רבי יהודה איז יעדע איינער מודה אז לא קדוש הלחם. Number two קריגן זיך אריין רבי מאיר און רבי יהודה, ביי א פאל ווען מ'האט געשחט'ן די בהמה מיט א מחשבה פון חוץ למקומו, לויט רבי מאיר, לויט יעדע איינער איז קדוש הלחם, לויט רבי יהודה, דא איז די מחלוקת פון רבי אליעזר און רבי יהושע. אמר רבי אליעזר, הואיל וחוץ לזמנו פסול, היות א מחשבה פון חוץ לזמנו פסל'ט, וחוץ למקומו פסל'ט אויכעט, אויב אזוי די זענען די צוויי מינים פסול, אויב אזוי let's compare them לגבי די ברויט. מה חוץ לזמנו, אזוי ווי מ'זעט ביי די מחשבה פון פיגול, ס'איז חוץ לזמנו איז קדוש, די ברויט ווערט הייליג. אויב אזוי, אף חוץ למקומו, אזוי אויך ווען מ'האט א מחשבה פון עסן חוץ ארויס פון ירושלים, לאמיר זאגן אין בית שמש, איז קדוש וואלט די ברויט אויך געדארפט זיין הייליג. אמר רבי יהושע, let's compare it to something else, הואיל חוץ למקומו פסול, היות אונז ווייסן אז חוץ למקומו איז פסול, אי בעל מום פסול און א בעל מום איז אויכעט פסול, let's compare these two. מה בעל מום, אזוי ווי ביי בעל מום ווייסט מען פאר א פאקט אז לא קדוש די ברויט ווערט נישט הייליג, אף חוץ למקומו אזוי אויך ביי חוץ למקומו וועט מען אויך זאגן לא קדוש די ברויט איז נישט געווארן הייליג. אמר לו רבי אליעזר, א זייער פראקטישע סברה, we have an argument but we're not fighting, איך האב מיין שיטה, דו האסט דיין שיטה, לאמיר זיך אוועקזעצן אזוי ווי צוויי mature adults און לאמיר זען ווער ס'איז גערעכט, let's put everything on the table און לאמיר זען, לאמיר עס אויסזאפן. אסאך מאל זאגט מען ס'דא א, מ'קריגט זיך מיט א מיט א נאנטע מענטש, מ'האט א דין ודברים מיט די פרוי, זאגט מען לייג ארויף דיינע דריי main reasons פארוואס דו האלטסט אז יא, דיינע דריי main reasons פארוואס נישט, און איך וועל לייגן מיינע דריי reasons פארוואס איך האלט פון מיין שיטה, און די דריי reasons פארוואס איך האלט נישט פון דיינס, and you compare, and when you work it out אויף אזא אופן, איך רעד צו זיך אליינס, sometimes it helps, sometimes it helps, many times it helps. זאגט רבי אליעזר, אני דמיתיהו, איך האב עס צוגעגליכן, דער קרבן וואס מ'האט געשאכטן חוץ למקומו לחוץ לזמנו, right? I said these two are linked. ואתה דמיתו, דו האסט עס צוגעגליכן לבעל מום, איז נראה למי דומה, לאמיר זען ווער ס'איז גערעכט, לאמיר זען צו וועלכע ס'איז מער גרייט. אם דומה לחוץ לזמנו, נידני מחוץ לזמנו, ואם דומה לבעל מום, נידני מבעל מום, לאמיר זען צו וועלכע ס'איז מער ענליך. א very פראקטישע וועג, very verbal give and take over here. התחיל רבי אליעזר לדון, האט רבי אליעזר אנגעהויבן דן צו זיין. דנין, מ'דארף ארויסנעמען די פאל פון חוץ למקומו, ווייל לאמיר טראכטן, וואסערע פסול איז דאס? וואס איז דאס? ס'איז א פסול מחשבה. אויב אזוי זאל מען עס ארויסלערנען פון די פאל מחוץ לזמנו וואס איז אויכעט מפסול מחשבה. דער link, ביידע זענען פסולים וואס געשענט אין די מחשבה, ואין דנין פסול מחשבה מפסול הגוף. איך וויל נישט ארויסלערנען א פסול מחשבה פון א בעל מום וואס איז דאס איז א physical זאך. In other words, ס'איז let's compare it, אונז זעמיר busy מיט מחשבה זאכן, נישט קיין physical פסולים. התחיל רבי יהושע לדון, האט רבי יהושע געזאגט, listen to me, דנין, כ'גיי ארויסלערנען די חוץ למקומו וואס איז א פסול שאין בו כרת, ווייל נאר פיגול האט כרת, חוץ למקומו איז פסול, אבער ס'איז נישטא קיין כרת, און כ'גיי עס ארויסלערנען פון א בעל מום מפסול שאין בו כרת וואס האט אויך נישט קיין כרת. ואל יוכיח חוץ לזמנו which is a different category, ס'איז פסול שיש בו כרת, that's in a category of his own, ס'איז דאך דא א עונש פון כרת. So ביז דא האט רבי יהושע געזאגט איך בין similar מיט איין זאך, און רבי אליעזר האט געזאגט איך האב א חשוב'ע ראיה with one point. אבער רבי יהושע זאגט you know what איך האב נאך א ראיה וואס איז דא אלע פרטים זענען גלייך לחוץ למקומו און די ברויט ווערט נישט הייליג. ועוד זאגט ער איך האב נאך א פאל נאך א reason מ'זאל ארויסנעמען די חוץ למקומו פון די פאל ווייל פון צוויי זאכן נידני לשלא לשמו שהוא פסול מחשבה plus ואין בו כרת. So יעדע איינער איז מודה אז א תודה וואס מ'האט גע'שחט'ן שלא לשמה איז די ברויט נישט הייליג. היות א תודה פון חוץ למקומו איז זייער similar, ס'איז אינגאנצן גלייך צו שלא לשמה, זאל מען ארויסלערנען אז מ'האט גע'שחט'ן מיט א מחשבה פון חוץ למקומו זאל די ברויט נישט ווערן הייליג, ושתק רבי אליעזר, רבי אליעזר basically agreed, ער איז געווען שטיל, ער האט מסכים געווען צו די שיטה, ער האט מודה געווען צו רבי יהושע אז אויב מ'האט גע'שחט'ן די תודה מיט א מחשבה פון חוץ למקומו גייט נישט די ברויט ווערן הייליג. So מ'נעמט אן ער האט מודה געווען. ור' מאיר, פרעגט די גמרא ור' מאיר לשיטתו מאי שנא שחטה ונמצאת טריפה, פארוואס ווען מען האט עס געשחט'ן און מען האט געטראפן אז עס איז געווען א טריפה, דהוה פסולו קודם שחיטה, די טריפה איז דאך געשען פאר מען האט עס אריינגעברענגט, די פסול איז געשען פאר די שעכטן, און מאי שנא שחטה ונמצאת בעל מום, דלא הוה פסולו קודם שחיטה, לויט רבי אליעזר הייסט דאס נישט קיין פאל פון א פסול וואס איז געשען פאר די שחיטה, פארוואס האלט רבי אליעזר בעל מום איז די ברויט יא הייליג, מה שאין כן ביי טריפה איז די ברויט נישט הייליג? זאגט די גמרא מ'רעדט נישט דא וועגן א רעגולער מום, נאר מ'רעדט וועגן בדוקין שבעין, מ'רעדט וועגן א פסול אין די אויג, ס'איז א זייער דקות'דיגע זאך, אויף ענגליש הייסט עס א cataract, אזוי ווי א shade, think about a shade over the lamp, ס'איז מ'זעט עפעס באט זייער נישט קלאר, ס'איז דא א layer of skin וואס גייט אריבער די אויג, ואליבא דרבי עקיבא, און אזוי ווי רבי עקיבא דאמר וואס רבי עקיבא זאגט אין מסכת זבחים אויף בעלי מומין, וואס איז בדוקין שבעין, in other words א tiny בעל מום, נישט קיין full fledged בעל מום, אם עלו, אויב מען האט עס ארויפגעברענגט שלא כדין אויף די מזבח, לא ירדו גייט מען עס לאזן דארטן, מען גייט עס נישט אראפנעמען. so לויט רבי עקיבא איז דא certain בעלי מומין וואס די קדושת הקרבן איז חל, מען זעט דאך מען נעמט עס נישט אראפ. זאגט רבי אליעזר לויט די גירסא פון ר' מאיר אז אזא סארט שחיטה פון אזא קרבן גייט מקדש זיין די ברויט. און רש"י זאגט what's so special, what's so different פון די מום שבעין, היות ביי א פייגל איז א מום שבעין, א דוקן שבעין, גייט עס נישט פסל'ן די קרבן at all. ס'גייט זיין כשר לכתחילה צו ברענגען פאר קרבן. פארוואס? ווייל ס'דא א כלל אין תמות וזכרות בעופות. תמות אדער א זכר חי, דאס זאל זיין א זכר אדער א נקבה ביי א פייגל איז נישט נוגע, חוץ טאמער ס'דא א בזיון, למשל אויב ס'פעלט א פיס, ס'פעלט א גאנצע אבר, דעמאלסט איז עס א פראבלעם. פארוואס? ווייל דעמאלסט איז דא די כלל הקריבהו נא לפחתך. לאמיר זען אויב דו וואלסט געברענגט די זאך פאר א מתנה פאר דיין גוי'אישע mayor, פאר דיין גוי'אישע קעניג, זיכער נישט, ס'פעלט א פיס גייסטו עס נישט ברענגען, א cataract, he wouldn't even realize. אויב אזוי, היות דו גייסט נישט ברענגען פאר בשר ודם קענסטו זיכער נישט ברענגען פאר א קרבן. so דווקא ביי אזא פסול איז די דין אז אם עלו לא ירדו. ואידך, דער תנא, די אנדערע תנא, עס הייסט רבי יהודה וואס דינגט זיך אויף ר' מאיר און האלט אז אויב מען האט גע'שחט'ן מען האט געטראפן א בעל מום ווערט די ברויט נישט הייליג און ס'איז לויט יעדע איינער, ער האלט, כי אמר רבי עקיבא, ווען האט רבי עקיבא געזאגט לגבי בעלי מומין בדוקין שבעין, שאם עלו לא ירדו אז אויב ס'איז ארויפגעגאנגען גייט מען עס לאזן אויף די בית המקדש, דאס איז דווקא בפסולא דגופיה, א פסול אין די קרבן אליינס, לגבי די קרבן אליינס, ס'ווערט פסול לגבי דוקן שבעין, האלט רבי עקיבא שאם עלו לא ירד. אבל לקדושי לחם, אבער צו הייליגן די ברויט וואס קומט מיט מיט דעם, לא. in other words, דאס אליינס, דו זאלסט ווערן הייליג, קען מען דן זיין. דו זאלסט האבן א כח צו מאכן הייליג די ברויט, that's already next level. ס'איז אין ארץ ישראל געווען א בעל תשובה וואס איז ארומגעגאנגען און געגעבן דרשות ברבים לגבי השקפה, און ער האט מעורר געווען מענטשן, ער האט גע'מוסר'ט מענטשן. אין קדושת ציון אין באבוב געווען דער ראש ישיבה א גרויסע סלאנימער חסיד און נאך אלץ officially דער ראש ישיבה ר' מאיר לוריא א ריזיגער תלמיד חכם א געוואלדיגע כח אין דרוש און לומדות א ריזיגע א גרויסע עובד השם האט ער האט גערעדט וועגן דער בעל תשובה האט ער געזאגט ס'איז זיכער ער איז זייער חשוב זיכער ער איז חשוב אין הימל ווייל א איד א איד וואס האט זיך גע change ט זיין דרך החיים צו ווערן נאנט פון אייבערשטן האט איבערגעלאזט תאוות עולם הזה איז זיכער זייער זייער חשוב. אבער צו זיין א משפיע און משפיע זיין פאר אנדערע און מעורר זיין מוסר זאגען אנדערע, that's next level already. אזוי מען זעהט דא, דער בעל מום בדוקן שבעין, ער ווערט טאקע הייליג אויף אזויפיל, שאם עלו לא ירד. אבער ער זאל האבן א כח מקדש צו זיין ברויטן, that's next level, דאס האט ער שוין נישט קיין כח. שינאווער רב האט אמאל געזאגט, מען זאגט אין די זמירות, הוא אשר דיבר לעם סגולתו. ווייסט אז דיבור איז א לשון פון א מנהיג, ס'איז א לשון פון א פירער, דבר אחד לדור, ס'איז דא איין מנהיג פער דור, ווער איז ראוי צו זיין א מנהיג ישראל, הוא אשר דיבר לעם סגולתו, ווער איז ראוי צו פירן כלל ישראל, שמור לקדשו מבואו ועד צאתו, אויב ער איז שוין הייליג מרחם אמו, ער איז אפגעהיטן א גאנץ לעבן, ער קען זיין א מנהיג ישראל, איינער וואס האט אנגעהויבן מיט תאוות עולם הזה און eventually איז געווארן מיאוס און ער האט זיך דערהויבן, א מנהיג נישט. ווייל even though לגבי קבלת שכר, דער בעל תשובה איז זייער מעגליך גייט באקומען מער פון דער ערליכע איד וואס איז קדוש מרחם. אזוי ווי די גמרא זאגט, במקום שבעלי תשובה עומדין, אין צדיקים גמורין יכולין לעמוד. אבער לגבי פירן, משפיע זיין פאר אנדערע, דאס איז שוין מיוחד פאר נקיי הדעת שבישראל, completely different. וואס? איינער האט אמאל צוגעלייגט אז דער בעל תשובה איז שוין געגאנגען דארט און ער האט געזען אז ס'איז גארנישט און איז צוריק געקומען, איך בין דאך נאכנישט געגאנגען דארט. מיט דעם אלעם האלט זיך צוריק. לסבר את האוזן האט מיר דוד שמואל געזאגט, מען טרעפט א אלטע אנטיק ספר, יא מען טרעפט א גראבן אין Europe עפעס א כתב יד פון 500 יאר צוריק, ס'ווערט א געוואלד, אבער קיינער גייט נישט נעמען א מאכל וואס איז באגראבן 500 יאר צוריק און עס עסן, יא דער וואס ס'איז איינער וואס נעמט זיך ארויס א יקר מזולל, איז זייער חשוב, ס'איז זייער טייער, אבער משפיע זיין פאר אנדערע, צו האבן א השפעה אויף אנדערע, דאס נישט. אפילו לגבי די כתב יד, אז טרעפן א 500 יעריגע גמרא, דו גייסט נאך אלץ לערנען מיט די אויסווארט, עס איז גוט צו האבן אין די שאנק, אבער נאר דא it's good to have, אבער משפיע זיין פאר אנדערע צו לערנען פון דעם, אה, that's next level. איתמר האט מען געלערנט, חטאת ששחטה חוץ לזמנה, א חטאת וואס מען האט געשחטן מיט א מחשבה פון פיגול חוץ לזמנה, אם עלתה לא תרד, מען האט עס ארויפגעלייגט אויפן מזבח, בלייבט עס דארטן. חוץ למקומה, טאמער מען האט געהאט א מחשבה פון עסן נישט אין די proper territory, מחלוקת האמוראים, רבא אמר תרד, רבה אמר לא תרד. זאגט די גמרא, רבא כרבי יהושע, רבא האלט אזוי ווי רבי יהושע וואס גלייכט צו א קרבן וואס מען האט געשחטן מיט א מחשבה פון חוץ למקומו צו א בעל מום, ווייל א בעל מום, אפילו אם עלה, איז ירד. אויב אזוי די זעלבע קרבן וואס מען האט געשחטן פון חוץ למקומו איז די זעלבע זאך אם עלה ירד. ורבה כרבי אליעזר, רבה גלייכט צו די קרבן וואס מען האט געשחטן מיט א חוץ למקומו צו א קרבן וואס מען האט געשחטן מיט חוץ לזמנו, און א קרבן וואס מען האט געשחטן חוץ לזמנו ווייסט מען אם עלה לא ירד. אויב אזוי האלט ער די זעלבע דין וועט זיין ביי חוץ למקומו. but actually זאלסטו וויסן והודה ביה רבה לגבי דרבא. רבה האט מודה געווען צו פסק'נען אזוי ווי רבא, פארוואס? ווייל מדהודה ביה רבי אליעזר לגבי דרבי יהושע, אונז זעהן מיר אז רבי אליעזר האט מודה געווען צו רבי יהושע, so לויט די parallel וואס אונז האבן צוגעגליכן האט רבה חרטה געהאט צו די דין פון רבא. אבער ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אף על גב דהודה ביה רבי אליעזר לגבי דרבי יהושע, even though רבי אליעזר האט מודה געווען צו רבי יהושע, מיט דעם אלעם רבה לגבי דרבא לא הודה ביה, רבה versus רבא האט ער נישט מודה געווען, מען קען מחלק זיין, ווייל התם הוא דווקא דארט לגבי מקדש זיין די ברויט האט רבי אליעזר געהאלטן דקאמר ליה ווייל רבי יהושע האט ווייל ער האט געזאגט רבי יהושע האט געזאגט נידני לאמיר דן זיין די פאל פון א מחשבת חוץ למקומו משלא לשמו פון עפעס וואס מען האט געשחט'ן שלא לשם דער קרבן און רבי אליעזר האט נישט געהאט קיין תירוץ אויף דעם ווייל די תודה וואס מען האט געשחט'ן מיט א מחשבה פון שלא לשמו גייט נישט מקדש זיין די ברויט. אבל הכא לגבי די קרבן וואס מ'האט געשחט'ן מיט א מחשבה פון חוץ למקומו איז ירד, ווייל אי דנית ליה משלא לשמו, אויב דו גייסט ארויסלערנען זיין דין פון א קרבן וואס מ'האט געשחט'ן שלא לשמו, דעמאלס איז זיכער אם עלתה לא תרד, ווייל א קרבן וואס מ'האט געשחט'ן מיט א מחשבה שלא לשמו, אם עלה לא ירד. so even though רבי אליעזר האט חרטה געהאט, איז מעגליך אז רבה האט נישט חרטה געהאט, ווייל דווקא לגבי קידוש הלחם, דעמאלס ביי שלא לשמו איז יעדע איינער מודה דלא קידש הלחם. so אויב מ'גייט עס צוגלייכן חוץ למקומו צו שלא לשמו מוז זיין רבי אליעזר איז מודה אז די ברויט איז נישט געווארן הייליג. אבער לגבי די דין שאם עלה לא ירד, אפילו אויב מ'גייט ארויסלערנען די דין פון שלא לשמו, דארט איז דאך די הלכה אם עלה לא תרד, פאר ממילא האט רבה נישט מודה געווען צו רבא. שטייט אין די משנה, שחטה שלא לשמה, געשחטן די תודה שלא לשמה, די זעלבע זאך די איל המילואים, די זעלבע זאך די שני כבשי עצרת וואס מ'האט געשחטן שלא לשמן, איז די ברויט גארנישט געשען, די ברויט ווערט נישט הייליג. אמר רב פפא, שביק תנא דידן, אונזער תנא האט אויסגעלאזט די פאל, there's one more, איי, נישט ס'איז דא one more, נאכאמאל, שביק תנא דידן, די תנא האט אויסגעלאזט די פאל פון איל נזיר, דשכיח, which is much more common ווי די כבשי מילואים, וואס איז געשען איין מאל, ונקט איל המילואים, וואס דאס איז געווען א one time shot, א one time קרבן בשעת מ'האט מחנך געווען די בית המקדש, די משכן. so ס'איז דא צוויי פעלער ווי מ'האט געברענגט די איל שלמים מיט ברויטן, די איל המילואים און די איל נזיר. now די דין וואס שטייט אין די משנה אז אויב מ'האט גע'שחט'ן די איל שלא לשמו ווערט די ברויט נישט הייליג, גייט אויכעט ביי די איל נזיר. so רב פפא וואונדערט זיך פארוואס טאקע האט די תנא אנגעכאפט איל מילואים which was a random one time shot וואס איז געווען א קרבן וואס איז געווען איינמאל ס'גייט נישט זיין נאכאמאל, און האט נישט אנגעכאפט די פאל פון א איל נזיר וואס איז א זאך וואס איז נוגע ביי אלע דורות. ס'איז אפילו היינט דא אין ירושלים א נזיר. ס'דא איך מיין ביי רבי סאלי זיין אייניקל רב תורג'מן האט געגעבן ביי די ווען מ'האט געלערנט מסכת נזיר האט רבי סטעפאנסקי אים אינטערוויוט גערעדט אסאך זאכן, א certain type of נזיר whatever איז, אבער ס'דא נזיר וואס נאך נוגע היינטיגע צייטן, אויב אזוי פארוואס האט ער אנגעכאפט די פאל פון איל המילואים? זאגט מיר ותנא דידן, אונזער תנא האט עס אנגעכאפט ווייל דאיכא מילתא נקט, די ערשטע קרבן וואס מ'האט געברענגט מיט ברויטן איז געווען די איל המילואים, וואס דאס האט מען מקריב געווען פאר אלע קרבנות, און די ערשטע קרבן וואס האט געהאט א השפעה אויף ברויטן, ממילא האט ער דאס אנגעכאפט, ס'איז אסאך מער חשוב, פארדעם האט ער דאס אנגעכאפט, האט דאס אנגעכאפט אלץ א משל. אין other words, א first time זאך האט א special special חשיבות. ס'איז די הייליגע משנה. הנסכים שקדשו בכלי, נסכים וואס זענען געווארן הייליג, ווי אזוי איז געווארן הייליג? דורך אריינלייגן די כלי שרת, ונמצא זבח, מען טרעפט אז די קרבן וואס מען האט מיטגעברענגט מיט די נסכים איז פסול. איז אם יש זבח אחר, טאמער איז דא א צווייטע קרבן וואס דארף האבן נסכים, יקריבו עמו, לייג עס מיט יענע בהמות, מיט יענע לייג די נסכים מיט יענע בהמה. ואם לנו, טאמער שוין אדורך די נאכט, יפסלו בלינה, עט עס ווערן פסול דורך מיט די נאכט וואס איז אריבערגעגאנגען, מען עט עס נישט קענען נוצן. אמר זעירי, אין הנסכים מתקדשין קדושת הגוף זאל ווערן פסול בלינה, זאל ווערן פסול ביוצא, אלא בשחיטת הזבח. ווען איז חל די קדושה? ווען מען שעכט די קרבן. מאי טעמא? ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק, זבח און נסכים איז משמע די זביחה, די שחיטה, איז מקדש די נסכים. קודם די זבח, that's when די נסכים ווערט הייליג goes into effect. תנן האבן געלערנט אין אונזער משנה, הנסכים שקדשו בכלי, ונמצא הזבח, מען טרעפט די קרבן וואס מיט אים אז ס'איז געווארן פסול, איז אם יש זבח אחר יקרבו עמו, טאמער ס'איז דא א צווייטע קרבן לייג apply עס צו יענע קרבן, ואם לינה יפסלו בלינה. מאי לאו, ווען איז עס געווארן פסול? דאיפסיל בשחיטה, לכאורה מיינט די משנה, דער קרבן איז געווארן פסול בשעת'ן שעכטן, קומט אויס, ס'האט נישט געהאלפן די שחיטה מקדש צו זיין די נסכים, ס'איז געווארן הייליג נאר דורך אריינלייגן אין די כלי שרת, און מיט דעם אלעם זאגט די משנה, שאם לנו, אויב ס'האט איבערגענעכטיגט גייט עס ווערן פסול בלינה. זעהן מיר פון דא אז די נסכים ווערן הייליג קדושת הגוף, צו ווערן פסול בלינה דורך אריינלייגן אין די כלי שרת and only דורך אריינלייגן אין די כלי שרת, נישט דורך שעכטן. דאס איז נישט אזוי ווי זעירא וואס האלט אז ווען ווערט עס הייליג? דורך שעכטן. ווייל ווען שעכטסט די קרבן properly ווערט די נסכים הייליג, און נישט דורך אריינלייגן אין א כלי שרת, און דא זעהן מיר קלאר ס'געשענט מיט אריינלייגן אין די כלי שרת. זאגט מיר אלוהי ס'איז נישט קיין ראיה נאר וואס דען דאיפסיל בזריקה. לאמיר זאגן ער האט געסניזט בשעת'ן פירן די בלוט ער האט זיך געוואלט שפריצן ס'האט זיך אויסגעגאסן די גאנצע זאך so די שחיטה was done properly די נסכים איז שוין געווארן הייליג בקדושת הגוף און ס'האט זיך געווארן פסול נאכדעם ווען מ'האט עס אויסגעגאסן. קומט אויס אז די שחיטה אליינס has די power מקדש צו זיין די נסכים even though there's another step די זריקה which wasn't done properly. ס'איז דא צוויי זאכן וואס דארפן געשען, איינס איז געשען און ס'ווערט שוין הייליג גענוג מקדש צו זיין בקדושת הגוף. זאגט די גמרא כמאן ווי וועמען גייט די משנה? לכאורה כרבי דאמר וואס רבי האלט, שני דברים המתירין, ווען ס'דא צוויי זאכן וואס זענען מתיר די קרבן, אזוי ווי דא שחיטה מיט זריקה, איז מעלין זה בלא זה, יעדע איינס, איינס אליינס קען מקדש זיין בקדושת הגוף. לויט רבי איז די נסכים געווארן הייליג דורך שחיטה אליינס, even though די קרבן איז שפעטער געווארן פסול בזריקה. אבער לתנא וואס דינגט זיך מיט רבי, ווער איז דאס? רבי אלעזר ברבי שמעון, ער האלט אז שחיטה גייט נישט העלפן אליינס מקדש זיין די נסכים, ער האלט ס'מוז זיין סיי שחיטה plus זריקה. זאג מיר אפילו תימא רבי אלעזר ברבי שמעון, איך קען זאגן שטימט אפילו לויט רבי אלעזר ברבי שמעון, נאר וואס דען הכא במאי עסקינן ווייסטו וויאזוי ס'רעדט זיך כגון שקיבל דמן בכוס, ער האט מקבל געווען די בלוט אין א כוס, ונשפך ס'האט זיך אויסגעגאסן, קומט אויס די זריקה was never done. עיין ט עמוד ב', ורבי אלעזר ברבי שמעון סבר לה כוותיה דאבוה, רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אזוי ווי זיין טאטע דער גרויסער רבי שמעון, דאמר וואס רבי שמעון זאגט, כל העומד לזרוק כזרוק דמי, יעדע בלוט וואס איז שוין אין א כלי שרת, ס'איז ready צו ווערן געשפריצט, איז כאילו ס'איז שוין געווארן געשפריצט, היות דם הקרבן איז שוין געווען אין א כוס, it was ready to be שפריצט, so געשאכטן איז געווען properly, די זריקה איז considered as if it was done, פארדעם איז עס געווארן קדוש בקדושת הגוף און ס'ווערט פסול בלינה, אבער איין זאך אליינס קען נישט מקדש זיין. רבי סטעפאנסקי האט געזאגט אז אסאך בני תורה נוצן זיך מיט דעם מימרא, כל העומד לזרוק כזרוק דמי, די ווייב שטייט און בעט טאלע טו מיר א טובה ווארף ארויס די garbage, און ער טראכט, כל העומד לזרוק כזרוק דמי, און ער גייט אין כולל לאזט איבער די garbage, די מאן טוט עס נישט פארוואס ווייל ער האלט אין מחשבה כל העומד לזרוק כזרוק דמי האט ער יוצא געווען, אזוי ווי דער חכם האט אמאל געזאגט פאר פסח יעדע אינגערמאן ווערט א מקובל, פארוואס אויפן וועג ארויס שרייט די ווייב האלא ווען דו דאווענסט מעריב געדענק די שמות, האט אינזין שמות ביי מעריב אויב אזוי האט ער איז א גרויסע מקובל, כ'דענק 33 יאר צוריק ביי מיין שוועסטער'ס חתונה האט ער געזאגט א פשט, וואס איז פשט פון קול ששון וקול שמחה וקול חתן וקול כלה? האט ער געזאגט די ערשטע צוויי טעג נאך די חתונה שטייט דארטן די ווייב און זי זאגט אים, כ'האב דיר געוואלט, נע forget it, וואס? כ'האב דיר געוואלט עפעס בעטן but עס איז נישט נוגע, זאג מיר וואס? אהין און צוריק אהין און צוריק, אויפן וועג ארויס אפשר נעם ארויס די garbage, sure אוודאי no problem, די garbage ווערט פול נאכאמאל, אה אה okay sure no problem, גייט דורך א וואך, כ'מעג דיך בעטן אויפן וועג צו כולל קענסט נעמען די garbage, no problem. נעקסטע וואך שרייבט א צעטל, please טאמער דו קענסט אינדערפרי ווען דו גייסט ארויס, no problem. צוויי וואכן שפעטער, איך וויל דיך נישט דארפן דערמאנען, please try צו געדענקען אליינס. צוויי וואכן שפעטער, next time please געדענק. און די נעקסטע מאל שרייט זי שוין, נעם שוין ארויס די garbage, ווינטש מיר אן דער חתן, קול ששון וקול שמחה, ס'זאל זיין אזא קולות, אזעלכע קולות פון קול חתן וקול כלה, אזוי ווי ס'איז געווען בשעת די שבע ברכות. איז אנגעקומען א couple צו ר' מרדכי גיפטער צו א דין תורה, די פרוי האט געטענה'ט, ס'איז די מאנ'ס אחריות to take care of the garbage, זעט אויס עס איז א major issue ביי די ליטווישע, און די מאן האט געטענה'ט ס'איז נישט קיין כבוד התורה, ס'פאסט נישט, ווי מעג מען, מ'טאר נישט, און רב גיפטער הערט אויס ביידע צדדים און זאגט ביידע זענען גערעכט. זיבן אזייגער אינדערפרי די נעקסטע טאג קלאפט איינער אויפן טיר, ווער דארט? גיפטער פאר די garbage. די מאן האט שוין פארשטאנען וואס ער האט צו טון, hopefully פון דעמאלטס און ווייטער איז שוין געווען קול ששון וקול שמחה קול חתן וקול כלה. אמר מר, האבן געלערנט אין די משנה, לגבי די נסכים וואס די קרבן איז געווארן פסול, אם יש זבח אחר אויב ער האט א cousin דארטן א צווייטע בהמה א צווייטע קרבן וואס דארף האבן די נסכים, יקרבו עמו קען מען נעמען די נסכים פון די ערשטע קרבן און apply ען צו יענע קרבן. פרעגט די גמרא והאמר רב חסדא שמן שהפרישו לשם מנחה זה, פסול לשם מנחה אחרת, oil וואס איז מיוחד פאר די קרבן פון קרבן A, קענסטו עס נישט נוצן פאר א צווייטע. אויב אזוי די נסכים וואס איז געווען מיוחד פאר קרבן A, פארוואס זאל מען עס suddenly קענען נוצן פאר די קרבן B? אמר רבי ינאי, די משנה רעדט זיך פון נסכים וואס מען האט מקדיש געווען פאר א קרבן ציבור, און דארט איז דא א כלל אז לב בית דין מתנה עליהם, similar צו הפקר בית דין הפקר. בית דין נעמט זיך אויס פארדעם, אם הוצרכו, טאמער מען גייט עס דארפן פאר א צווייטע קרבן, הוצרכו, און אדער אויב מען גייט עס נוצן פאר דער קרבן, הוצרכו העט מען עס נוצן פאר דער קרבן, ואם לאו, for whatever technical reason גייט מען עס נישט דארפן ביי דער קרבן, לאמיר זאגן די קרבן איז געווארן פסול, יהא לזבח אחר קען מען עס נוצן פאר א צווייטע קרבן. פרעגט די גמרא, אויב דו האסט דער כלל אז מען קען זיך אויסנעמען פאר דעם, אי הכי שמן נמי, אויב לב בית דין מתנה עליהם cancels out די original קדושה, פארוואס זאל עס נישט ארבעטן ביי oil? פארוואס האט רב חסדא געזאגט אז שמן וואס מען האט אפגעשיידט פאר דער קרבן קען מען נישט נוצן פאר א צווייטע קרבן, if it works for the wine, פארוואס זאל עס נישט ארבעטן פאר די oil? זאגט די גמרא, שמן איז נישט considered אלס א הוספה צו די original קרבן, שמן גופא דמנחה איז א actual חלק פון די קרבן אליינס, ס'מישט זיך אריין אין די מעהל און ממילא אויב די מנחה איז געווארן פסול ווערט די oil אויך פסול, מ'קען זיך נישט אויסנעמען דאס צו נוצן פאר א צווייטע. די נסכים איז נישט קיין חלק פון די זבח, ס'איז א עקסטרע שטיקל וואס מ'לייגט צו צו דעם ממילא אן די extras קען מען זיך אויסנעמען פאר דעם אז אויב די קרבן וועט ווערן פסול זאל מען עס קענען מקריב זיין מיט א צווייטע. פרעגט די גמרא, אויב דו האסט א כח to revoke די קדושה פון די נסכים און לייגן צו א צווייטע קרבן, פארוואס דארף מען עס נאר apply ען צו א צווייטע קרבן, וליתני זאל זיך בית דין קענען אויסנעמען עליהן דניפקו לחולין, מ'זאל עס קענען נעמען ס'זאל ווערן אינגאנצן חולין, מ'זאל עס קענען נוצן פאר די ד' כוסות, פארוואס נאר טאמער דו האסט א צווייטע קרבן that's okay, דו האסט נישט קיין צווייטע קרבן ווערט עס פסול בלינה, אויב בית דין האט א כח זיך אויסצונעמען, use it פאר ד' כוסות. די גמרא איז גזירה, ס'איז א גזירה אויב מ'וועט אזוי טון, שמא יאמרו מוציאין מכלי שרת לחול אז אפילו ס'ליגט שוין אין כלי שרת קען מען עס נעמען צו חולין, היות נישט יעדער איינער ווייסט אז ס'דא א תנאי בית דין, קען זיין בעצם וואלט מען עס געקענט טון, אבער א גזירה מ'זאל נישט מיינען אז מ'מעג אפיציעל ארויסנעמען פון א כלי שרת, אויב אזוי גייט מען זאגן, האט מען געזאגט אז מ'זאל נישט ארויסנעמען קיין נסכים לחולין אן קיין שום תנאי. זאגט די גמרא השתא נמי okay, יעצט אז זאגסט אז מ'קען עס נוצן פאר א צווייטע קרבן זאל מען אויך זאגן מ'זאל גוזר זיין גזירה שמא יאמרו נכסים שהפרישן לשם זבח זה כשרין לשם זבח אחר even though ס'איז נישט געווען קיין תנאי, דא ארבעט עס נאר ווייל ס'איז דא א תנאי. זאגט די גמרא הא תנא מתתיהו בן יהודה, so די ליטווישע זאגן מתתיהו בן יהודי, רבי דוד שמואל האט געזאגט אז אזוי ווי ישעיה שרייבט מען די עיקר נאמען איז ישעיהו, right? ישעיה שרייבט מען ישעיה, ס'איז really ישעיהו, זאגט ער מתתיהו איז really מתתיהו. דער וואך אין די הפטורה האט מען געזאגט אליהו. אליהו? נישט אליהו, okay. אליהו, okay. איך האב עס געליינט די הפטורה. ניין, פאר דעם ליינט מען נישט מיט די הפטורה. און על כל פנים, ס'דא צוויי מאל אין שס וואס שטייט דער נאמען מתתיהו בן יהודה, איין מאל איז יעצט, די נעקסטע מאל איז אין די נעקסטע מסכתא, מסכת חולין, און שטייט דארט אין די ברייתא ווען די משנה זאגט אז טאמער ס'דא א צווייטע קרבן קען מען עס שעכטן מיט יענעם, כגון שהיה זבח זבוח באותה שעה, די צווייטע, די ערשטע קרבן וואס בשעת ס'איז געווארן פסול איז געווען די צווייטע קרבן שוין געשאכטן, אבער דער פאל דער וואס זעט אין נסכים און מ'נוצט עס פאר א צווייטע קרבן מיינט אז מ'האט עס לכתחילה אפגעשיידט פאר קרבן number two, ער גייט נישט זאגן אז ס'איז אפיציעל כשר פאר א צווייטע קרבן אן א תנאי. פרעגט די גמרא אויב אזוי אבל אין זבח זבוח באותה שעה, אויב דו האסט נישט נאך א קרבן געשאכטן דעמאלס, מאי וואס וועט דעמאלס זיין די הלכה? נפסל בלינה גייסטו זאגן לכאורה דו גייסט נישט קענען מקריב זיין עס וועט ווערן פסול אלץ לינה. אויב אזוי, אדתני סיפא, אנשטאטס לערנען די סיפא, אם לנו יפסלו בלינה, אויב ס'האט איבערגענעכטיגט דאס פסול בלינה, ליפלוג וליתני בדידה, זאל מען שפאלטן די האר אזוי. במה דברים אמורים, אז אויב ס'דא א צווייטע קרבן, קען מען נוצן די נסכים פאר יענע קרבן, שהיתה זבח זבוח באותה שעה, אויב ס'איז געווען נאך א קרבן דארטן גרייט. אבל אין זבח זבוח באותה שעה, לא, דעמאלס קען מען עס נישט נוצן. זאגט די גמרא, actually that's exactly what I mean. כ'נוץ נאר אנדערע ווערטער, הכא נמי קאמר, ער האט ממש דאס געזאגט, במה דברים אמורים שהיה זבח זבוח באותה שעה, אבל אין זבח זבוח באותה שעה איז נעשה כמי שנפסלו בלינה, כאילו ס'פסול געווארן בלינה ופסולין ס'וועט זיין פטור. אז די גמרא האט אויבן געזאגט אז מ'קען מפרש זיין אונזער משנה אפילו לויט ר' אלעזר בר' שמעון, לשיטתו רעדט זיך אז די נכסים די נסכים ווערן הייליג נאר בזריקת הדם, און מען רעדט אז מען האט שוין מקבל געווען די בלוט מיט א כוס און ס'האט זיך אויסגעגאסן, און לויט ר' שמעון כל העומד לזרוק איז כזרוק דמי. נאכדעם זאגט די גמרא אז ווען מען קען נוצן די נסכים פאר א צווייטע קרבן, פארוואס ארבעט עס? ווייל לב בית דין מתנה עליהם. היות אונז זאגן אז אונזער משנה קען ארבעטן אזוי ווי ר' שמעון איז משמע אז ר' שמעון איז אויך agrees צו דער שיטה פון לב בית דין מתנה עליהם ביי א קרבן ציבור. פרעגט די גמרא מי אית ליה לר' שמעון, האלט דען ר' שמעון די שיטה פון לב בית דין מתנה עליהן? והאמר רבי רב אידי בר אבין אמר רב עמרם אמר רבי יצחק אמר רבי יוחנן, תמידין שלא הוצרכו לציבור, טאמער האט מען נישט גענוצט די תמידין און ס'בלייבט איבער מ'האט שוין אדורך די season מ'גייט עס יעצט נוצן פאר די נעקסטע יאר, לדברי ר' שמעון אין נפדין תמימין, מ'טאר עס נישט אויסלייזן ווען ס'איז נאך גאנץ נאר וואס דען, מ'דארף עס לאזן פאשען ביז ס'האט א מום, איינמאל ס'האט א מום קען מען עס אויסלייזן. לדברי חכמים נפדין תמימין קען מען עס אויך אויסלייזן געזונטערהייט, פארוואס ווייל לב בית דין מתנה עליהן אז אויב די ציבור גייט עס נישט דארפן קען מען עס נעמען פאר חולין. אבער וואס זעהן מיר? רבי שמעון זאגט דאס ארבעט נישט, נאר וואס דען ירעה עד שיסתאבו, ביז ס'האט באקומען א מום. אויב אזוי, זעהסטו רבי שמעון האלט נישט די סברה פון לב בית דין מתנה עליהן. זאגט די גמרא, ווען האלט רבי שמעון לב בית דין מתנה עליהן? That's as a last and only resort, דו האסט נישט קיין אנדערע option ווי אזוי צו נעמען, דעמאלס איז לב בית דין מתנה עליהן. But שאני התם ביי די פאל, דאית ליה תקנתא בראי', האסט א צווייטע פאל, עס איז לאז א צווייטע וועג ארויס, עס לאזן פאשען ביז ס'האט א מום, און דעמאלס עס עס קענען אויסלייזן, since you have another option ווי אזוי ארויסצונעמען די קדושה, האלט ר' שמעון דארט זאג איך נישט לב בית דין מתנה עליהן מלכתחילה אויף די קדושה. לגבי נסכים וואס די זבח איז די קרבן איז געווארן פסול, there's no other way, there's nothing you can do with the wine, דעמאלס גיי איך זאגן לב בית דין מתנה עליהן. בענין לב בית דין מתנה עליהן, לכבוד פסח, מ'זעט דא א גרויסע יסוד, די חכמים האבן געהאט כח to revoke קדושה, to revoke א זאך וואס איז געווען פריער. ס'איז אנגעקומען אמאל א איד נאך פסח צום הייליגן צאנזער רב, פרעגט אים צאנזער רב ווי זענט איר געווען אויף יום טוב, זאגט ער ביי רבי איציקל ווארקער. פרעגט אים צאנזער רב האסט עפעס געהערט ביי די סדר עפעס א ווארט אדער מחשבה פון רבי איציקל? זאגט ער יא, ער האט געזאגט ביי והוא שעמדו אז מען זאגט ביי די אין די הגדה שטייט מכסין המצות מען דעקט צו די מצות און מגביהין את הכוס. האט רבי איציקל ווארקער געזאגט די מצות, מצות ליל פסח איז א מצות עשה דאורייתא, די ד' כוסות ביי די סדר איז נאר מדרבנן, מען קומט אן צו והוא שעמדו זאגט אונז די בעל הגדה מכסין המצות דעקט צו די מצות און put it aside. לייג די אורייתא אויף די זייט, suspend it for a moment, און מגביהין הכוס וואס איז דרבנן, און מען רופט אויס, והיא, די זאך אז מען הערט צו צו די רבנים אלעמאל, צו דברי חזל, בגדרים וסייגים צו מען פארשטייט יא צו מען פארשטייט נישט, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, דאס האט אונז געראטוועט במשך אלע דורות, דאס האט אונז געהאלטן ביי אידישקייט דורך אלע שוועריקייטן. צאנזער רב האט עס געהערט איז ער געווארן צופלאמט, ער האט עס איבערגעזאגט איינמאל און נאכאמאל, והיא, די זאך שעמדה, והיא שעמדה והיא שעמדה לנו, לאבותינו ולנו, דאס האט אונז געראטוועט במשך אלע דורות. די הייליגע משנה, ולד תודה, א קרבן תודה איז considered א flavor אויף קרבן שלמים, און ממילא קען מען עס ברענגען סיי א זכר סיי א נקבה. אויב האט מען מקדיש געווען א נקבה פאר א תודה און זי האט געהאט א קינד, ווערט די קינד בקדושת תודה אזוי ווי די מאמע. די משנה לערנט אונז אבער ס'דא א חילוק צווישן די בהמה וואס מ'האט אליינס מקדיש געווען פאר א תודה, צו די versus די קינד. So ולד תודה, די קינד פון די תודה איז תמורתה, אונז ווייסט מען ביי תמורה, טאמער ס'דא א קליינע אויסגעדארטע בהמה מ'האט עס מקדיש געווען פאר א קרבן, און נאכדעם טרעפט ער א 300 pounder, זאגט ער ווייסט וואס די קדושה פון די בהמה זאל ארויפגיין אויף די גראבע בהמה, ער מיינט ער טוט א גוטע זאך, ער איז עובר א איסור דאורייתא, ביידע ווערן הייליג, but he did something terrible. אדער, הפריש תודה, ער האט מקדיש געווען א קרבן תודה ואבדה און ס'איז פארלוירן געווארן, והפריש אחרת תחתיה, ער האט מקדיש געווען א צווייטע, א Murphy's Law, אזוי ווי מ'איז מקדיש די צווייטע, טרעפט מען אלעמאל די ערשטע, יעצט האט ער צוויי קרבן תודות. So each פון זיי, די number two, איז חל די קדושה פון די קרבן תודה, but not a hundred percent. ס'איז חל, די קדושה פון די קרבן האט א דין פון א תודה, אבער אינה טעונה לחם, קיין ברויט, די 40 ברויטן וואס קומען מיט מיט די קרבן תודה, דאס דארף מען נישט טון. Now לגבי די לעצטע פאל, נאר די תודה וואס מ'האט מקדיש געווען ערשט, דאס דארף האבן די ברויט. דער וואס קומט נאכדעם דארף נישט האבן די ברויט. Now אויב די ערשטע תודה האט מען געטראפן פאר מ'האט מקריב געווען די צווייטע, האט ער א choice ער קען מקריב זיין וועלכע ער וויל, און מיט יענע גייט ער ברענגען די ברויט, די צווייטע גייט ער מקריב זיין אן ברויטן, נישט קיין חילוק וועלכע ס'איז. אויב האט מקריב געווען די צווייטע פאר מ'האט געטראפן די ערשטע, געוואלדיג האסט געברענגט די ברויטן, גייסט טרעפן די צווייטע דארפסטו שוין נישט ברענגען קיין ברויטן. שנאמר ווייל שטייט אין פסוק והקריב על זבח התודה חלות מצות וגומר, דווקא התודה, די תודה אליינס, די original תודה, טעונה לחם דארף האבן ברויטן. ולא ולדה, נישט די קינד, ולא חליפה, נישט די במקום, ולא תמורתה, נישט די תמורה, טעונה לחם דארפן נישט האבן קיין ברויטן. אז די לשון הפסוק ווי מ'לערנט ארויס די הלכות איז, אם על תודה יקריבנו והקריב על זבח התודה חלות מצות וגומר. תנו רבנן געלערנט אין א ברייתא. מה הוא אומר אם על תודה יקריב? די ווארט יקריבנו לכאורה אין פסוק איז איבריג, ס'וואלט געווען גענוג אם על תודה והקריב על זבח התודה וגומר. וואס וויל ער זאגן מיט די ווערטער יקריבנו? לערן איך ארויס פון די ווארט, מנין למפריש תודתו ואבדה, איינער האט מפריש געווען א תודה ס'איז פארלוירן געווארן, והפריש אחרת תחתיה האט אפגעשיידט א צווייטע אלס די במקום, ולמצאת הראשונה מ'האט געטראפן די ערשטע פאר מ'האט מקריב געווען number two, והרי שתיהן עומדות, יעצט שטייען ביידע דא אונז האבן א choice וועלכע מקריב צו זיין. מנין שאיזה מהן שירצה ער קען נעמען וועלכע פון די צוויי וואס ער וויל, יקריב ער קען עס מקריב זיין ולחמו עמו דארט גייט ער מעגן מיט די 40 ברויטן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק תודה יקריב. די עקסטרע יקריב זאגט מיך דו קענסט choose ן וועלכע פון זיי דו ווילסט. יכול וואלט איך געוואלט מיינען שתהא שניה טעונה לחם אז number two זאל אויך דארפן האבן ברויט, תלמוד לומר שטייט אין פסוק יקריבנו מיט א עקסטרע ני צום סוף וואס מיינט אזוי ווי אים, דווקא אחד דארף האבן ברויטן ולא שניים די צווייטע דארף נישט האבן קיין ברויטן. סאו אחר שריבה הכתוב פון די ווארט יקריב, עקסטרעס, אי מיעוט מ'האט ממעט געווען פון די ווארט מי אז נאר איינער פון זיי, מנין לרבות ולדות, וויאזוי ווייסט מען אז די קינדער פון א תודה והחליפות, די בהמה וואס מ'האט מקדיש געווען אנשטאטס א בהמה וואס איז פארלוירן געווארן, ותמורות, ביי תמורה, להקרבה, אז ביידע דארף מען יא מקריב זיין, וויאזוי ווייסט, אפשר דארף מען ביידע נאר מקריב זיין איינס? תלמוד לומר שטייט אין פסוק אם על תודה, די על איז משמע די קרבנות וואס זענען בנוסף צו די קרבן תודה. לערנט מען ארויס אז קרבנות וואס זענען הייליג בקדושת תודה, לאמיר זאגן די קינדער, די חליפות, די תמורות, גייט מען מקריב זיין אזוי ווי א תודה אפילו די בעל הבית האט שוין יוצא געווען זיין חוב. יכול וואלט איך געוואלט מיינען יהיו טעונות לחם ביסט מקריב number two זאל מען דארפן ברענגען א ברויט as well. תלמוד לומר שטייט אין פסוק והקריב על זבח התודה חלות מצות וגומר, דווקא תודה טעונה לחם, די תודה אליינס דארף האבן ברויט, ולא ולדה ולא חליפה ולא תמורתה טעונין לחם. שלח רב חיננא משמיה דרבי יוחנן, רב חיננא געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, לא שנו, ס'איז נישט געלערנט געווארן אין אונזער משנה אז די עקסטרע תודות דארפן נישט האבן קיין ברויטן, אלא לאחר כפרה, נאר נאכדעם וואס מ'האט שוין געענדיגט די עבודה, די main עבודה פאר די בעל הבית. אבל לפני כפרה, טאמער גייסטו עס ברענגען פאר די כפרה, טעונין לחם דארף מען יא האבן די ברויט. הוה בה רב עמרם, רב עמרם איז געזעצן ער האט דן געווען אין די פסק און ער האט געטראכט, אהיי, ביי וועלכע פאל פון די קרבן תודה, פון די עקסטרע קרבן תודה רעדט דא רבי יוחנן? אילימא וועסטו וועלן זאגן אחליפי תודת חובה, ביי א קרבן חובה, אז אז ביי רעדט וועגן א קרבן חובה, א קרבן חובה מיינט א מענטש וואס האט מקדיש געווען א קרבן, ער האט מקבל געווען אויף זיך די נדר, וואס הייסט, ער האט געזאגט הרי עלי קרבן, אויב אזוי איז ער fully responsible, at this point ער האט געזאגט הרי עלי ער נעמט עס אויף זיך, מוז ער ברענגען א צווייטע, ווען ער זאגט הרי זו די בהמה, איז עס מער אזוי ווי א תודת נדבה, ווייל טאמער ס'ווערט פארלוירן, איז נאט responsible. so אילימא חליפי תודת חובה, דאמאלס קען נישט זיין, ווייל אויב אי לפני כפרה, אויב די חליפין איז געשען פאר מ'האט געהאט א כפרה, תנינא שטייט שוין אין א ברייתא. אי לאחר כפרה, תנינא שטייט עס שוין אויכעט. היות עס האט מען שוין געלערנט אין א ברייתא, די דין פון חליפי תודת חובה, איז זיכער אז רבי יוחנן האט נישט גערעדט וועגן די פאל. אלא נאר וואס דען מ'רעדט פ' עמוד א', א חליפי תודה נדבה. די קרבן נדבה רעדט מען וועגן ביי א פאל ווי ער האט געזאגט הרי זו. אבער ס'קען נישט זיין, ווייל בין לפני כפרה בין לאחר כפרה, טעונות לחם דארף מען ביידע האבן ברויט. ווייל ווען ער איז מקדיש די בהמה אלץ חליפין פאר די תודת נדבה, איז עס נישט קיין חליפי תודת, ער איז נישט מחיוב צו ברענגען א צווייטע, ער האט געזאגט הרי זו, ס'ווערט פארלוירן מוז ער נישט ברענגען א צווייטע, דו ברענגסט יא א צווייטע, איז עס א נייע קרבן תודת, א נייע קרבן תודה, מוזטו ברענגען די ברויטן, מרבה בתודות הוא, ער מאכט ברענגט צוויי קרבן תודות דארף ער ברענגען צוויי מאל ברויט, היות ער איז נישט מחיוב באחריות מן התורה אויף די תודה, אויב אזוי ווערט נישט די צווייטע בהמה considered חליפין נאר א נאך א set פון קרבן תודות, איז זיכער אז מען קען נישט פטר'ן number two פון ברויטן, אזוי ווי די ערשטע דארף האבן ברויטן דארף די צווייטע האבן ברויטן. אלא נאר וואס דען רבי יוחנן רעדט וועגן די פאל א ולד תודה נדבה. now, דאס קען אויך נישט זיין, ווייל לגבי תודת נדבה, בין לפני כפרה בין לאחר כפרה, אין טעונין לחם דארף מען נישט האבן קיין ברויט, ווייל either way, דער קינד איז זיכער נישט די status פון די מאמע, ס'איז מותר די תודה, ס'איז א עקסטרע קרבן תודה, so היות די ברייתא האט געדרשנט פון די ווארט התודה אז דווקא די תודה אליינס דארף האבן ברויט, איז די מותר תודה, די קינד דארף נישט האבן קיין ברויט, די ולד תודה איז נישט די תודה אליינס, ס'איז עפעס בנוסף צו די קינד, צו די תודה, אויב אזוי איז זיכער אז ס'איז פטור פון ברויט. אלא נאר וואס דען א ולד תודת חובה, ווען ער האט געזאגט הרי עלי, און די בהמה האט געהאט א קינד. לפני כפרה טעון לחם, פאר די כפרה דארף עס האבן א ברויט, לאחר כפרה אין טעון לחם. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס וויל מיך רב עמרם זאגן דא מיט די הלכה? דקסבר רבי יוחנן דאדם מתכפר בשבח הקדש, אז א מענטש קען יוצא זיין די חוב פון זיין נדר, אפילו דורך די קינד פון די תודה, even though ער האט נישט מקדיש געווען די קינד אליינס, ער האט מקדיש געווען די מאמע, די קינד איז שבח תודה, די תודה האט געמאכט profit, אויב אזוי אויב האסט מקריב געווען ערשט די קינד, האט ער באקומען זיין כפרה ווייל ס'איז א חלק פון די קרבן, און אויב אזוי איז עס א תודה אליינס, ממילא דארף עס האבן ברויטן. הוה בר נמי אביי כהאי גוונא, אביי האט אויך מדייק געווען די ווערטער פון רבי יוחנן אויף די אופן, and he arrived at the same conclusion, אזוי ווי רב עמרם האט געזאגט. איתמר נמי האבן אזוי אויך געלערנט אמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן, חליפי תודה נדבה, חליפי תודה פון א נדבה, בין לפני כפרה בין לאחר כפרה טעונין לחם דארף מען האבן ברויט ווייל ס'נישט קיין חליפי תודה, ווייל מרבה בתודות הוא, האסט געברענגט די ערשטע תודה, היות ביסט נישט געווען מחיוב צו replace ן, you decided to bring another one, איז א נייע קרבן תודה דארף מען זיכער האבן די ברויטן. ולד תודה נדבה, בין לפני כפרה בין לאחר כפרה אין טעון לחם, ווייל either way ס'איז א separate קרבן, מותר דתודה הוא, ס'איז עקסטרע פון די קרבן תודה. ולד תודה חובה, און אזוי אויך לגבי חליפי תודה פון א חוב, ווענדט זיך, לפני כפרה טעונין לחם, לאחר כפרה אין טעונין לחם, on that note, א חג כשר ושמח, thank you for listening, thank you for coming. אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל האבן אלע השפעות און באמת א שמחת יום טוב, די גר"א שרייבט, ס'איז די שווערסטע מצוה אין די תורה צו זיין באמת שמחה ביום טוב ושמחת בחגיך, ס'איז א זאך וואס מ'דארף ארבעטן אויף און הלוואי זאל מען זוכה זיין מ'זאל האבן א אמת'ע שמחת יום טוב, נאך די יאר נאך עסן די קרבן פסח אין ירושלים.